พยานก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องดิจิทัลก็แน่นอน rely on พยานผู้เชี่ยวชาญซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถเรียกมาได้หมดครับแต่เดี๋ยวผมจะถามให้พี่วีด้วยว่าไหนๆเขาบอกว่า investigative judge เขาเนี่ยมีบทบาทในการสอบสวนเนี่ยแล้วเขามี investigative judge ที่มี specialize ในด้าน digital evidence ไหมนะครับ and Jean-François, when you talk about investigative judge, maybe you respond to his special interest about. Do you also have like special kind of investigative judge who is very experienced, expertise in digital evidence, digital investigation? Please go ahead. Thank you, Khun Vipon. So now we are talking about French investigative judges. Who are they and what they do? The investigative judge is a judge, but a judge who doesn't judge. He is or she is a judge who leads the investigations, collects the evidence, directs law enforcement officer like the prosecutor, but also interrogates, confrontate, and etc. So, the investigative judge also deals mostly with complex cases. So, you can see on this chart, on this scheme, that the public prosecutor can handle the case to the investigative judge for felonies, and it's compulsory or optional for misdemeanor, particularly in complex cases where there are many victims, for instance, or many offenders, or if it's a cross-border case, for instance, with the need of investigations abroad. So it's optional and can handle the case to the investigative judge for even misdemeanor, but never for tickets. Never for tickets. And for felonies, after that, at the end of the investigation, the case goes before the criminal court or the assize court. And I omit intentionally to mention that the investigative judge can be also seized by the victim, not to confuse you because there are many information, but it's possible for the victim, when the public prosecutor decides not to prosecute, the victim can seize directly the investigative judge to investigate, but only for misdemeanors or felonies, not for tickets. The investigative judge doesn't investigate for tickets. โอเคครับ ก็ทางวิทยากรนะครับได้อธิบายเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคนที่อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า investigative judge นะครับซึ่งเป็นภาษาไทยเราจะแปลว่าเป็นผู้พิพากษาสอบสวนนะครับก็ตรงตามความหมายนะครับว่าหน้าที่ของ investigative judge เนี่ยจริงๆท่านเป็นผู้พิพากษานะครับถือว่าเป็นผู้พิพากษาทุกประการนะครับแต่ว่าทำหน้าที่เนี่ยในการสอบสวนคดีนะครับไม่ได้ทำหน้าที่ในการพิจารณาคดีนะครับเนื่องจากว่าระบบกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นระบบไต่สวนนะฮะดังนั้นเนี่ยศาลเนี่ยจะมีบทบาทในการเป็นทำหน้าที่ในทางแอคทีฟนะครับในการสอบสวนคดีได้ด้วยนะครับซึ่งในแผนภาพที่เห็นข้างบนเนี่ยนะครับก็ทางวิทยากรได้อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามกฎหมายเลยนะครับกฎหมายจะกำหนดว่าทุกคดีนะครับที่เป็นคดีอุกชะกันนะครับหรือที่เป็นคดีเฟโลนีเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ในการสอบสวนเนี่ยจะต้องเป็น investigative judge นะครับไม่ใช่อัยการนะครับซึ่งเดี๋ยวสไลด์ถัดไปเนี่ยจะมีอธิบายว่าทำไมถึงต้องเป็น investigative judge ไม่ใช่อัยการนะครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแม้ว่าคดีที่ไม่ใช่คดีประเภทเฟโลนีเนี่ยกฎหมายจะไม่ได้กำหนดเอาไว้บังคับว่าจะต้องเป็น investigative judge แต่อัยการเนี่ยก็อาจจะขอให้ investigative judge เนี่ย
ทำการสอบสวนได้นะครับในคดีที่มันอาจจะมีความซับซ้อนแม้โทษจะไม่ได้หนักถึงขั้นเฟลนี่แต่ว่ามีผู้ต้องหาหลายคนคดีมีหลักฐานพยานหลักฐานซับซ้อนเนี่ยอัยการสามารถร้องขอให้ investigative judge เนี่ยเข้ามาเป็นผู้ทำการสอบสวนได้นะครับโดยทางวิทยากรได้บอกว่าถ้าดูจากแผนภาพอย่างทางด้านขวาสุดเนี่ยจะมีศาล police court ใช่ไหมฮะที่เป็นศาลที่ถือว่ามีแต่โทษปรับโทษเบาที่สุดเนี่ยคดีประเภทที่ขึ้น police court เนี่ยจะไม่มีการใช้ investigative judge เลยนะครับ investigative judge โดยปกติจะอยู่ใน criminal court กับ assize court ที่เป็นศาลที่เป็นลูกขุนนะครับแต่ว่าในบางกรณีที่อัยการร้องขอแม้จะเป็นคดีประเภทที่ขึ้น correctional court เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับที่จะใช้ investigative judge ครับผมแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยทางวิทยากรก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแผนภาพเนี่ยนะครับตรงด้านซ้ายนะฮะมันจะมีกล่องหนึ่งที่เป็นกล่องที่บอกว่าช่องทางในการที่ประชาชนเนี่ยนะครับอาจจะเข้าสู่ investigative judge ได้ก็มีด้วยนะครับเหมือนที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือว่าในกรณีที่อัยการเนี่ยตัดสินใจว่าจะสั่งไม่ฟ้องคดีนะครับก็ผู้เสียหายสามารถที่จะร้องขอ investigative judge ให้ทำการสอบสวนคดีเพื่อที่จะนำไปสู่การขึ้นพิจารณาต่อศาลในภายหลังได้ครับผม And to answer your question, there are specialized investigative judges in financial crimes, in terrorist cases, in cross-border cases also, and cybercrime also, and collective accidents also. When you have a crash of a plane crash, for instance. And then if the case is very sophisticated, complicated, and including the digital crime, financial crime, then the investigative judge may have to work for a long period of time, months. Yes, of course, months and years. เป็นปีก็มี And yes, and there can be more than one judge for complex cases. Two are more and more อาจจะ usual. ใช้ผู้รักษาสอบสวนมากกว่าหนึ่ง And could you also request for the police to support your work? Yes, of course. แล้วก็สามารถใช้ตำรวจเข้ามาหนุน The สนับสนุนงานด้วย police, specialized units of police, of course, and experts also. So, next one. So, c'est ça, c'est bon? Attends. Attends. Il faut que tu fasses là. Ah, non. Yes. Yes, sorry. What are the differences between investigative judges and prosecutor? Investigative judge and public prosecutor are both members of the judiciary, the same school, the same career, and we can swap all along our career, and the same building also. We are in the same building, in the same court, sometimes at the same level in small courts, so it's easier to communicate. And we both conduct inquiries. But there are significant differences of the investigative judge. I would say that the judge, the investigative judge, is really independent because for the public prosecutor, he can receive instruction from the Minister of Justice, but not for the judge, of course. He received no instruction for no one. He has more powers of investigation than the prosecutor during the investigation because he can conduct searches, he can order wiretaps and so on. I would say also he is more impartial than the prosecutor. He
even if it's written in the law for the prosecutor, but the judge must be impartial at every moment of his or her investigation. And as I said, is a judge who doesn't judge. So it means that he doesn't take part in the trial of the case he investigated, of course, but he's still a judge, so he can judge other cases in other circumstances. So sometimes the investigative judge are going to other hearings, of course, when they need, the president of the court needs more judges to judge at an hearing. Of course, he can ask to the investigative judge to go to the hearing, but for another case, of course. ก็ในสไลด์นี้ก็จะเป็นการกล่าวให้เห็นนะครับว่าจะเป็นการอธิบายให้เห็นว่า investigative judge นะครับกับอัยการเนี่ยมันเป็นคนละคนกันนะครับโดยที่อธิบายให้เห็นว่ามันคือตามระบบกระบวนการยุติธรรมของฝรั่งเศสนะครับเขาจะถือว่าอัยการกับผู้พิพากษาเนี่ยคือข้าราชการตุลาการนะครับคำว่าข้าราชการตุลาการในที่นี้หมายความว่าเรียนมาจากโรงเรียนเดียวกันนะครับผ่านการศึกษาจากสถาบันเดียวกันแล้วก็เป็นอาชีพเดียวกันอัยการกับผู้พิพากษาเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้อยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นทางคุณเอสเทลเนี่ยก็เคยเป็นทั้งอัยการแล้วก็ย้ายเป็นผู้พิพากษานะครับก็จากผู้พิพากษาก็ย้ายกลับไปเป็นอัยการได้นะครับคราวนี้ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นข้าราชการตุลาการด้วยกันแล้วก็ท่านก็ได้กล่าวว่า investigative judge เนี่ยนอกจากจะผ่านการศึกษาจากสถาบันเดียวกันแล้วมีเส้นทางอาชีพแบบเดียวกันแล้วเนี่ยยังทำงานในอาคารเดียวกันด้วยนะครับในเขตศาลนั้นๆนะครับเพราะว่าจะได้สื่อสารกันได้ใกล้ชิดกับอัยการนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีอำนาจสอบสวนเหมือนกันแต่จุดแตกต่างกันก็คือว่า investigative judge เนี่ยกฎหมายให้อำนาจในการสอบสวนมากกว่าอัยการเช่น investigative judge สามารถเข้าไปค้นได้นะครับด้วยตัวเองนะครับใช้อำนาจของตัวเองแล้วก็สามารถดักฟังโทรศัพท์ได้นะครับแต่อัยการเนี่ยจะทำตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็เขาถามว่าทำไมถึง investigative judge ถึงได้รับอำนาจขนาดนี้ขึ้นมาได้เนี่ยทางวิทยากรก็อธิบายว่าเนื่องจากว่า investigative judge เนี่ยถือว่ามีความเป็นกลางในการทำงานสูงนะครับแม้ว่าอัยการเนี่ยกฎหมายก็จะกำหนดไว้ว่าเป็นกลางแต่อย่าลืมว่าอัยการฝรั่งเศสเนี่ยคือองค์กรที่อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมดังนั้นเนี่ยอัยการฝรั่งเศสอาจจะสามารถรับคำสั่งมาจากผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรมได้นะครับแต่ว่า investigative judge คือผู้พิพากษาซึ่งไม่ได้สังกัดที่ไหนเลยนอกจากที่ศาลนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีความอิสระมากกว่ากฎหมายก็เลยให้อำนาจมากกว่าแล้วก็เนื่องจากว่าความเป็นที่ investigative judge เนี่ยทางวิทยากรบอกว่า is the judge that not judge ใช่ไหมฮะคือเป็นผู้พิพากษาที่ไม่ได้พิพากษาคดีดังนั้นเนี่ยก็จะมีความเป็นกลางสูงเพราะว่าทำหน้าที่เฉพาะการสืบสอบสวนเท่านั้นแต่ความที่ investigative judge เป็นผู้พิพากษาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำแต่หน้าที่สืบสอบสวนนะครับในคดีนี้อาจจะเป็น investigative judge แต่ในอีกคดีเนี่ยก็อาจจะไปเป็นผู้พิพากษาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นองค์คณะได้แต่ต้องเป็นคนละคดีกันครับผมนะส่วนที่บอกว่าอาจจะเป็นพวกสาว่าคดีได้เนี่ยผมเข้าใจว่าจะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่ประธานศาลเนี่ยขอแรงให้ไปช่วยงานในอีกเมืองหนึ่งนะฮะเพราะว่าขาดคนองค์คณะไม่ครบ The case that the investigative judge will sit on the bench will take place only in the case the president of the court require additional human resource to help in another jurisdiction, right? It's not in the same jurisdiction, right? Yes, it might be in the same. บางทีก็เกิดขึ้นในศาลเดียวกันก็ได้คนละคดีโอเคครับก็อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายให้เห็นว่าทำไมระบบฝรั่งเศสเนี่ยถึงมีตำแหน่งที่เรียกว่า investigative judge ขึ้นมาทำการสอบสวนนะครับก็เพราะว่ามีความเป็นกลางมากกว่าอัยการนะครับ and Mr. Carone the result of the work of the investigative judge will be submit directly to the judge to the court, right? Not through the prosecutor. Okay. I will explain.
Okay. The decision to hand the case to an investigative judge belongs to the public prosecutor. As I explained, the investigative judge is seized by the prosecutor. And even for felonies, the law doesn't determine when the public prosecutor has to hand the case to the investigative judge. ทางวิทยากรได้อธิบายว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่จะเป็นคนตัดสินว่าจะส่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยไปให้ investigative judge หรือไม่เนี่ยคืออัยการนะครับซึ่งคดีก็อย่างที่ว่านะครับก็คือจะแบ่งเป็น2ประเภทถ้าเป็นคดีประเภทที่เป็น optional คือกฎหมายไม่ได้บังคับให้ส่งเนี่ยอัยการเป็นคนตัดสินว่าจะให้ investigative judge เข้ามาเป็นคนสอบสวนหรือไม่หรืออัยการจะทำการสอบสวนเองนะครับหรือแม้แต่ว่าในคดีที่กฎหมายบังคับนะครับเป็นคดีประเภทเฟโลนีเนี่ยที่บังคับว่าจะต้องใช้ investigative judge เป็นคนสอบสวนเนี่ยกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดว่าจุดไหนของคดีนะครับที่อัยการจะต้องส่งสำนวนไปที่ investigative judge It's up to the prosecutor. ถามต่อไปนะครับว่าในเมื่อ investigative judge เนี่ยเปลี่ยนบทบาทไปนั่งบนบัลลังก์ได้แต่ว่าอีกคดีหนึ่งใช่ไหมแล้วศาลประเภทอื่นๆอย่างเช่น liberty judge หรือศาลประเภทอื่นๆสามารถสับเปลี่ยนขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์แบบ investigative judge ได้หรือไม่ When you said the investigative judge could play a role as like a judge sitting on the bench in different case, so he's wondering if Judge the Liberty could be something sitting on the bench as well. Well, okay, ได้ but only for cases he doesn't. แต่ในอีกคดีหนึ่งเหมือนกัน He wasn't involved. Yes, ไม่ใช่ of คดีเดียว course. กัน ขอบคุณครับคือถ้าอย่างนั้นผมมีความเห็นมาแต่ต้นที่ฟังตอนต้นแล้วเนี่ยเข้าใจว่าที่ทางวิทยากรท่านอธิบายว่าคดีเนี่ยพอไปถึงศาลแล้วเนี่ยศาลไม่ได้ใช้เวลาในการพิจารณามากไม่ต้องสืบพยานอะไรมากมายแล้วก็ใช้เวลาอันสั้นในการตัดสินคดีไปเลยเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าศาลนั้นมี investigative judge อยู่แล้วหรือศาลเชื่อตามสำนวนพนักงานสอบสวนอย่างเดียวหรือว่าประกอบกันว่าศาลมี investigate ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรมากเพราะศาลในการนี้แหละเป็นคนสอบสวนไต่สวนมาอย่างดีแล้วเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอันนี้ถ้าตามความเข้าใจของผมนะครับไม่น่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าคือที่ท่านได้กล่าวไปก่อนหน้านะครับว่าคดีเนี่ยมันสามารถเสร็จไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าทางระบบของฝรั่งเศสเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยจะเชื่อสำนวนการสอบสวนที่ตำรวจและอัยการทำมาเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่าอัยการก็ถูกมองว่าเป็นข้าราชการตุลาการดังนั้นเนี่ยสำนวนสอบสวนที่ผ่านมืออัยการมาแล้วเนี่ยเขาย่อมถือว่าเขาเชื่อตามนั้นไม่จำเป็นต้องเรียกพยานในเอกสารดังกล่าวเนี่ยมาสืบอีกเลยเพราะว่าสำนวนนี้ผ่านการทำโดยพนักงานอัยการที่เป็นข้าราชการตุลาการมาแล้วด้วยและระบบของฝรั่งเศสก็คือเขาก็เชื่อมั่นในการทำงานของข้าราชการของเขาก็คือตำรวจนะครับโดยเขาจะมีหลักอย่างเมื่อวานที่คุยกันจะอยู่ในสไลด์presentation อื่นมันจะมีเขียนเขาจะพรีเซนต์ให้ฟังว่าเขาถือว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยถูกต้องเสมอเว้นแต่จะได้รับการพิสูจน์อย่างชัดแจ้งว่าผิดคือจะเป็นข้อสันนิษฐานเสมอว่าถูกคือนั้นถ้าเกิดไม่มีใครมาค้านในชั้นศาลก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเรียกพยานอะไรมาสืบก็ได้แต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าเป็นเพราะว่า investigative judge เนี่ยนั่นแต่ว่าทั้งนี้ก็อาจจะลองถามดูก็ได้อันนี้ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคดีอาญาที่มี investigative judge เข้าไปทำมันมีบางคดีจำพวกหนึ่งที่ไม่ investigative judge ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่เหตุผลหลักเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ว่า1อัยการถือเป็นตุลาการไปคุกกับคดีตั้งแต่ต้นแล้ว2เวลาอัยการซัมมอนยื่นฟ้องฮะส่งทุกอย่างไปสู่สายตาศาลแม้กระทั่งอก.4 ครับพี่อก.4 ซึ่งเป็นตัววินิจฉัยวิเคราะห์คดีอยู่ในนั้นเส้นเรื่องอยู่ในนั้นอยู่แล้วด้วย so he assumed but we try to explain that may not be according to his assumption but he assumed that the reason why you can decide the case very quickly only based on paper in those non-felony case maybe because you have judge
who judging, and then you have investigative judge who also maybe in the same team. That's why the judge who judging knows so much because of the investigative judge there. We said no, that is not the reason, because in many cases there is no involvement of the investigative judge, but the reason is what you told us yesterday, that the prosecutor involved at the beginning, and when you summon, you submit everything to the court, and the court has the time to ถูกต้องครับคอนเฟิร์มครับที่เราอธิบายไป So when the prosecutor decides to give the case to an investigative judge, he doesn't decide which investigative judge he wants to give the case. He cannot say, I want this investigative judge, not this one because I doesn't like it. No, so it's impossible. The designation is the decision of the president of the court. And most of the time, according to the planning, the shift, once the inquiry on a crime is given to the investigative judge, the public prosecutor cannot investigate anymore. It's finished for him. And the police officers can investigate only if ordered to do so by the investigative judge. And the public prosecutor, when he or she sees the investigative judge, determines the facts or the crimes upon which the judge will investigate. It determines the specific facts the investigative judge is allowed to investigate. โอเคทีนี้เวลาอัยการเป็นผู้ที่จริงๆแล้วมีบทบาทในการที่จะเริ่มส่งคดีไปแล้ว investigative judge จะเริ่มทำงานแต่การที่อัยการส่งไปเนี่ยไม่ได้สามารถเลือกได้ว่าจะเอา investigative judge คนไหนส่งไปแล้วประธานศาลเขาจะเป็นคนเลือกและ assign ว่าเป็นผู้พิพากษาสอบสวนคนไหนทำงานนะครับแล้วก็เมื่อส่งไปแล้วเริ่มมีการทำงานโดย investigative judge เนี่ยพนักงานอัยการก็จะไม่สามารถมีบทบาทในการสืบสวนสอบสวนคดีนั้นอีกต่อไปนะครับแต่ส่วนตำรวจเนี่ยสามารถมีบทบาทในการสืบสวนสอบสวนได้เมื่อผู้พิพากษาสอบสวนสั่งให้เข้ามาร่วมทำงานช่วยสนับสนุนงานนะครับเมื่อทำเสร็จนะครับคดีกลับมาที่พนักงานอัยการก็จะพิจารณาสั่งคดีบนข้อเท็จจริงและบนข้อหาที่ท่านผู้พิพากษาสอบสวนได้ดำเนินไปหลังจากที่อัยการส่งเรื่องให้แต่คำถามที่เขาทิ้งไว้ก็คือแล้วถ้าหากว่าหลังจากที่ส่งสำนวนไปแล้วเนี่ยผู้พิพากษาสอบสวนไปพบประเด็นใหม่ข้อหาใหม่ฐานความผิดใหม่อย่างเงี้ยจะทำไงต่อไปนะฮะ And what about if new crimes are discovered? If the investigative judge during his investigation discover new crimes, new facts, he has to inform to seize the prosecutor and ask to be seized of these new facts. Only the prosecutor can decide to seize the investigative judge of these new facts. The investigative judge cannot seize of these facts. So is the prosecutor who decide whether to add additional charge? Okay. Yes, that's why you said he's the most powerful in the court. แต่อัยการก็ยังคงมีบทบาทมีอำนาจสูงอยู่ก็ตรงที่ว่าพอผู้พิพากษาสอบสวนไปเจอพยานหลักฐานใหม่ข้อหาใหม่ฐานความผิดใหม่เนี่ยนะฮะผู้พิพากษาไต่สวนไม่สามารถบวมเองได้นะครับต้องส่งกลับมาที่พนักงานอัยการและขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพนักงานอัยการว่าโอเคเพิ่มข้อหานั้นด้วยถึงจะเพิ่มข้อหานั้นได้ถ้าพนักงานอัยการตัดสินอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เอาเพิ่มก็ไม่เพิ่มครับ It's always on the same logic that the prosecutor decides to prosecute or not. So he decides to seize the investigative judge of these facts or not. ดังนั้นยังไงเสียคำว่า prosecutor ก็คือเป็นผู้ที่วินิจฉัยว่าจะ prosecute หรือไม่พนักงานอัยการคือคนที่วินิจฉัยเองคิดเองว่าจะฟ้องหรือไม่ในฐานใดนะครับ but yesterday you said but
the prosecutor when they have the decision to prosecute this and that then will submit it to the investigative judge to go along with the opinion, right? And you said most case the investigative judge will agree with the prosecutor. Is that correct? Yesterday, I remember you told us เมื่อวานเนี่ยครับ you told us, okay, the prosecutor have the opinion whether to someone to prosecute the case, and the prosecutor will send the opinion, submit the opinion to investigative judge, and in most cases, the investigative judge will agree with the prosecutor, right? But could the investigative judge disagree? It's at the end of the investigation. But now I'm talking about new facts appearing during the investigation. Okay. And then the investigative judge can only investigate on the facts which the prosecutor seized him. โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเล่าต่อไปว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผู้ว่าสาสอบสวนต้องไม่ไปบวมเองเวลาเจออะไรใหม่เนี่ยต้องมาฟังอัยการเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอยู่แต่ถ้าสืบสวนสอบสวนจนเสร็จสิ้นแล้วพนักงานอัยการจะทำคำสั่งเดี๋ยวมันมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างพนักงานอัยการกับผู้ว่าสาสอบสวนครับเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง Yes, we will talk later. At the end of his investigation, it's different. So the question is, why would the prosecutor hand the case to an investigative judge when it is not mandatory? Most of the time, because the investigative judge has more time per case, because the prosecutor has to deal with many cases. So the judge has more time per case, and the investigation may take a long time and be complex. The investigative judge also is impartial and has no hierarchy duty, more guarantees, especially in sensitive or political cases. He cannot have any pressure like a prosecutor, for instance. The investigative judge has more powers of investigation, as I said previously, and can have people detained also during the inquiry. The pre-trial detention is possible for an investigation in front of the investigative judge for 1, 2, 3 years, and exceptionally 4 years in very serious cases. And also the investigation phase, when conducted by the investigative judge, is a time when the parties may discuss the evidence before the trial. It's more contradictory. That's the reason why most of the time the prosecutor decided to seize an investigative judge. There's no possibility to discuss the evidence with prosecutor? No? In the last point, you said possibility to discuss the evidence with party. Yeah, and with the prosecutor also. The prosecutor is a party. No, I mean, in case of investigation by prosecutor, we cannot have this, the last point? Not really. Not really. The lawyer will have access to the investigating file, but he cannot really discuss as deep as if we had an investigating judge. They will discuss it at the trial. If you've got investigation with the prosecutor, so the defense lawyer has the right to get the file, so he will know what's going on the file, but the evidence will be really challenged and discussed at the hearing stage. ยังไม่ค่อยเข้าใจโอเคครับก็ในสไลด์หน้านี้นะครับทางวิทยากรได้อธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมอัยการเนี่ยถึงเลือกที่จะส่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยไปยัง investigative judge นะครับ
ในกรณีที่กฎหมายไม่ได้บังคับนะครับก็คือหมายถึงว่ากรณีที่เป็นโทษจำคุกตั้งแต่1 ถึง 10 ปีนะครับที่ไม่ได้เกิน10 ปีเนี่ยโดยปกติอัยการสามารถสอบสวนเองได้แต่ในบางกรณีเนี่ยอัยการก็เลือกที่จะส่งสำนวนไปที่ investigative judge นะครับโดยมี4เหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือในกรณีที่การสอบสวนเนี่ยอาจจะใช้เวลายาวนานแล้วก็มีความซับซ้อนนะครับซึ่งเมื่อมันมีการยาวนานและมีความซับซ้อนเนี่ยความยาวนานของมันเนี่ยถ้าดูจากเหตุผลที่3เนี่ย investigative judge เนี่ยสามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้มีอำนาจในการควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้เพื่อทำการสอบสวนเนี่ยได้นานกว่าอำนาจของอัยการนะครับแล้วก็ในกรณีที่2นะครับก็คือการันตีได้ถึงความเป็นกลางนะครับแล้วก็ผลของการสอบสวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองพวกนี้นะครับอัยการเองอาจจะได้รับอิทธิพลหรือความกลัวหรืออะไรบางอย่างนะครับจากทางการเมืองเพราะว่าอัยการเนี่ยคือคนที่สังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับไม่เหมือนกับ investigative judge ที่เป็นมีความอิสระและเป็นกลางมากกว่านะครับแล้วก็ ข้อสุดท้ายเนี่ยคือการใช้ investigative judge ในการสอบสวนเนี่ยนะครับจะสามารถทำให้เปิดโอกาสให้คู่ความเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับพยานหลักฐานก่อนที่จะพิจารณาคดีได้มากกว่าในกรณีของอัยการซึ่งเดี๋ยวทางคุณวิพลจะอธิบายครับเหมือนกับว่าถ้าไม่ไปถึงมือ investigative judge เนี่ยมันจะไม่มีการถกแถลงกันระหว่างคู่ความมันจะมีแค่ทนายจำเลยจะขอเข้ามาดูนู่นดูนี่กับพนักงานอัยการนะครับ but the last point when you have the possibility to discuss evidence with the party but who conduct the discussion The judge. The investigative judge. Yes. And the prosecutor will be there. The defense lawyer will be there. It's quite different because you can contest, for instance, the defendant lawyer can contest one evidence, and the judge decides if the evidence can be admissible or not, and if the defendant lawyer, for instance, says, I don't agree with you, he can go to the Court of Appeal. What I'm doing now. Even before the trial? Yes. But if it's under the prosecutor, that cannot happen. No. Okay. พอถ้ามันไปอยู่กับผู้พิพากษาสอบสวนปุ๊บเขาก็จะไปโต้แย้งเรื่องพยานหลักฐานได้คู่ความมาโต้แย้งกันได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นพยานหลักฐานที่ไม่ชอบรับฟังไม่ได้ซึ่งผู้พิพากษาสอบสวนก็จะเป็นคนไปจัดการวินิจฉัยสิ่งเหล่านี้แล้วถ้าวินิจฉัยไปแล้วคู่ความไม่พอใจอะไรยังไงก่อนที่คดีจะดำเนินกระบวนการพิจารณาในศาลชั้นต้นเนี่ยไอ้ตรงที่ไม่พอใจตรงนี้ก็สามารถไปอุทธรณ์กับศาลอุทธรณ์ได้เลยในช่องทางเส้นทางนี้เพราะว่าคดีไปอยู่ในมือผู้พิพากษาสอบสวนแต่ถ้าคดีไม่ไปอยู่ในมือผู้พิพากษาสอบสวนเนี่ยซีเนริโอแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้มันจะมีแค่ทนายความขอไปดูข้อมูลนู่นนี่นั่นในสำนวนการสอบสวนของพนักงานอัยการเท่านั้นนะครับพอนึกภาพได้ไหมฮะเนี่ยในตอนที่ดิสคัสกันตอนนั้นเนี่ยก็จริงๆก็สามารถต่อสู้คดีเวลาที่ศาลจริงที่นั่งบัลลังก์ได้อยู่แล้วโดยให้ทนายจำเลยเขาถามค้านใช่โอเค very good point for us why you have to the fourth point you have to like debate discuss on the issue of evidence and then once you don't agree with the decision of the investigative judge whether this evidence is admissible or not then you can appeal to the appeal court right but he said why you have to do that because if you wait until the case go on trial you can do that because the main difference is as my colleague explained to you when it's a simple case with no investigative judge you can challenge the evidence before the court in front of the court during the hearing but when there is an investigative judge you have to challenge the evidence at the investigation phase and if you contest you go to the Court of Appeal because when the investigation is finished and the investigation judge decides to send the case to the Assize Court it's finished you cannot challenge the evidence during the trial this is the main difference ผมไม่ต้องแปลแล้วพยักหน้ากันเป็นแถวโอเคครับเข้าใจแล้วพี่เนาะแปลกดี
อาจจะไปไกลต่อนิดนึงว่าสมมติคดีส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยที่มีประเทศ2ประเทศแย่งตัวผู้ต้องหาคนเดียวกันนะฮะสมมติว่าอเมริกาก็ต้องการคนนี้เป็นผู้ร้ายข้ามแดนประเทศเขารัสเซียก็ต้องการเป็นประเทศข้ามแดนประเทศเขาเนี่ยอย่างนี้จะถือว่าเป็น sensitive case ของนี้หรือเปล่าแล้วศาลที่ท่านว่าเนี่ยศาลประเภทต่างๆเนี่ยที่วิทยากรพูดมาเนี่ยมีอำนาจพิจารณาคดีพวกนี้ไหมพูดไปแล้วหรือว่าอำนาจในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารล้วนๆขอบคุณ when he see the issue of political case, it remind him of an extradition case, like both giant country like Russia and USA want the same fugitive that run to Thailand. For example, it happened in France. So he wonder if there is any role to play by investigative judge in an extradition case. No. Just I will add first from the previous answer that we challenge all the legality of the evidence at the investigating judge, because with the jury, with the criminal jury, we don't want to challenge legally the evidence. It's just like assessing the evidence, the relevant evidence, but jury are not lawyer. So once the investigating judge has done the job, all the procedure, there's a presumption of legality of each decision. Because you cannot ask to a juror to be a lawyer. So. Regarding extradition, that's you've got different stage. So the arrest warrants are drafted only by a prosecutor. So I would draft an arrest warrant to Thailand, for example, for a French citizen who commit a crime in Bangkok. That's the public prosecution who can only draft the arrest warrants. And if, for example, there's a arrest warrant from Thailand, that would be the general prosecutor he would interview the such person, and then the process would go to the Court of Appeal judge, like my chamber. I'm sitting in this kind of chamber now, and the chamber outside the European Union would give an opinion. So the chamber would give an opinion, say we should extradite to Thailand. But because it's outside the EU, and sometimes it's political and very sensitive when we talk about extradition, you have another process after the judicial process. So the court say, let's extradite to Thailand, but then there would be a decision. It's called the Conseil d'État. It's the administrative justice, but it's more like political. And at the political level, even the judiciary had agreed with the extradition. At the political level, they could block the extradition. And we have, for example, some cases involving Russia or Ukraine that we've got some judicial decision, and at the politics level, we had the decision not to extradite to Russia or to Ukraine, for example. เอาสั้นๆเลยนะฮะเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยไม่มีใช้ investigative judge นะแล้วก็จะเป็นบทอัยการเป็นหลักที่เราคุ้นๆกันอยู่แต่ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งตรงที่ว่าพอใช้ investigative judge แล้วเนี่ยแล้วก็มาโต้เถียงกันเรื่องพยานหลักฐานชอบไม่ชอบเนี่ยมันก็จะเหมาะสมและสอดคล้องอย่างยิ่งกับคดีที่ถูกบังคับให้ต้องมีลูกขุนเพราะว่าเขาต้องการถกแถลงโต้แย้งและการกรองในเรื่องความชอบด้วยกฎหมายของพยานหลักฐานการเสียตั้งแต่ในชั้น investigative judge เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปโต้เถียงกันในประเด็นนี้อีกในชั้นลูกขุนเพราะว่าลูกชาวบ้านที่เป็นลูกขุนเนี่ยเขาไม่มาสนใจไม่มาเข้าใจเรื่องประเด็นข้อกฎหมายที่ว่าพยานหลักฐานรับฟังได้รับฟังไม่ได้ดังนั้นเขาก็อยากให้มันเบ็ดเสร็จไปสักตอนในชั้นผู้พิพากษาสอบสวนเลยหลังจากนั้นเมื่อสำนวนเข้าไปสู่ในชั้นลูกขุนแล้วก็จะได้ว่ากันแต่เรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคทางกฎหมายครับ So
So you have maybe 10 minutes more. Can you manage? 10 minutes more for the investigative judge and the jury also. Yeah. Ooh. Ooh. So 15, you have to 15. translate I will very translate quickly. Okay. ต่อไปจะแปลให้น้อยนะครับ So the principle is the judge investigates himself, but he has lots of cases to manage, so he can delegate powers to police officer by a written order, determining the scope of the delegated powers. It's named the rogatory letter. But some acts can be made only by the judge himself, such as the interrogate of a charged suspect, or search and seizure in specific areas, for instance, in medical office, notary office, or journalist office, or lawyer's office. It's only the investigative judge. The police officer cannot search by themselves. แค่ว่าเราทราบดีแล้วพวกสารสอบสวนเป็นเหมือนกับสามารถสั่งตำรวจพนักงานสอบสวนได้แต่มีบางเรื่องที่พวกสารสอบสวนจะทำเองก็คือการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ so I translate that the key part have to be conducted by the judge himself. Investigate judge himself is like interrogating the suspect. You continue. The judge may appoint any experts he deems useful, like psychiatrists, medical experts, car mechanics experts, weapons experts, and so on. And the mission of the expert is defined precisely by the judge. But the parties can ask to the judge to add questions to the experts. The prosecutor and the defense lawyer can ask the judge to add questions. ผู้สอบสวนสามารถใช้พยานผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สโคปของหน้าที่บทบาทของพยานผู้เชี่ยวชาญจะถูกกำหนดโดยผู้สารสอบสวนนะแต่อย่างไรก็ตามผู้ความสามารถขอให้ผู้สารสอบสวนถามพยานผู้เชี่ยวชาญตามที่ตัวเองอยากให้ถามได้ด้วย And at the end of the expertise, the expert will provide a written report of his inquiry. And the conclusion also of the expertise can be challenged. แล้วก็แต่ผู้สารพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะถูกแต่งตั้งและกำหนดบทบาทโดยผู้สารสอบสวนแล้วก็ข้อสรุปของผู้สารสอบสวนเนี่ยอย่างไรก็ตามก็จะถูกสามารถถูกโต้แย้งได้ด้วยนะครับ Then the end of the investigation. Okay. At the end, the judge decides if the investigation seems to be complete, and its completion opens a new phase, the discussion by the parties. So, as we said previously, the public prosecutor has to give his opinion. And then, after the opinion of the prosecutor, the investigative judge decides if there is sufficient evidence to prosecute the person before the court or to dismiss the case. He sends the case to the court. But it is not a declaration of guilt. It's comparable to an indictment. เมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นลงโดยที่อยู่ในมือผู้สารสอบสวนเนี่ยครับก็จะขยับเข้ามาในเฟสต่อไปซึ่งก็จะมีผลทำให้มีการดิสคัสกันระหว่างคู่ความอันนี้ที่เขาบอกฮะซึ่งตอนนี้พนักงานอัยการก็ถือว่าเป็นคู่ความคนหนึ่งก็สามารถออกความเห็นได้นะฮะแต่ก็ตามกรณีเช่นนี้ผู้สารสอบสวนจะเป็นคนพิจารณาสั่งฟ้องครับแล้วก็ในการพิจารณาสั่งฟ้องเนี่ยก็จะมีสภาพคล้ายๆ indictment ของคดีระบบอเมริกันนะซึ่งเราก็ทราบดีว่ามันต่างกันเรื่องพิพากษาว่าผิดไม่ผิดนะ And then the final stage, the French jury system, when the investigative judge decides that there is sufficient evidence to send the accused person
in front of the Cour d'Assises because for him it's a crime. So there is a special court for the most serious crime, like the Cour d'Assises with a French jury system. The Cour d'Assises is a court of criminal trial. It's a non-permanent court made up of 3 professional judges, the presiding judge and 2 other colleagues, forming the court, and 6 citizens chosen by lot from the electoral roll and forming the jury. 6 jurors forming the jury. And court and jury deliberate together on guilt and sentence. This is the main difference with the US system. The verdict handed down by the Assize Court in the first instance is appealed to another Assize Court with a different composition at the level of appeal, including 9 jurors instead of 6. And Can you go back to the previous slide? คณะลูกขุนนะครับในคดีที่มีคณะลูกขุนคดีร้ายแรงก็จะมีจากชาวบ้าน6 คนนะครับแล้วก็มีผู้รักษาเป็นองค์คณะร่วมอยู่ด้วย3 คนแล้วนี่ความแตกต่างระหว่างระบบลูกขุนฝรั่งเศสที่ต่างจากอเมริกาคือ6 คนที่เป็นชาวบ้านกับ3 คนที่เป็น professional เป็นผู้รักษามืออาชีพเนี่ยจะร่วมการตัดสินว่า guilty หรือไม่ guilty ด้วยกันไปเลยไม่เหมือนอย่างของอเมริกันที่ลูกขุนชาวบ้านตัดสินอย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในชั้นอุทธรณ์ลูกขุนก็จะที่มาจากชาวบ้านก็จะเพิ่มขึ้นจาก6เป็น9ใช่ไหมฮะเนาะโอเค And jurors may only be citizens of either sex, age over 23, and able to read and write in French, enjoying political, civil, and family rights. The jury participates in the judgment in the same way as professional judges. I will explain to you. And the criminal justice before the Assize Court is public, oral, the difference with the other hearings, written hearings, oral and instantaneous. Indeed, these are 3 fundamental principles that govern Assize Court proceeding: publicity, continuity, and orality. Continuity means that when we begin the examination of the case, you must finish, not on the same day, for instance, if long, but you cannot begin another case before finishing this one, even if the deliberation of the court and the jury is during the night. You have to finish first and to say the verdict before beginning another case. การพิจารณาคดีโดยระบบลูกขุนนี้ก็จะต่างจากที่เขาเล่าไปว่าเป็นการพิจารณาคดีที่รวบรัดแล้วก็ based on paper แต่อันนี้เขาเรียก oral hearing ก็คือเนี่ยถกแถลงต่อสู้กันด้วยการว่าความแบบที่เราคุ้นเคยนะฮะแล้วก็ต้องเป็น public เปิดกว้างแล้วก็บางทีการโต้เถียงโต้แย้งก็ instantaneous คือแบบเป็นฉับพลันทันใดนะครับอีกอย่างหนึ่งของบุคลิกของคดีที่ดำเนินคดีโดยลูกขุนคือเมื่อเริ่มแล้วต้องเดินต่อไปจนต่อเนื่องแล้วเมื่อพิจารณาคดีเสร็จก็ต้องมีคำพิพากษาออกมาเลยเพราะลูกขุนเนี่ยจะต้องอยู่ในที่จำกัดอยู่อย่างนั้นดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะแบบเสร็จสิ้นการสืบพยานแล้วประกาศว่าจะมาฟังกันว่าศาลอีก2 สัปดาห์อันนี้เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากแล้วเขาบ่นว่าเขาทำงานหนักมากบางทีก็เลิกเสร็จตี 2วันนี้พรุ่งนี้ 9 โมงเช้ามาทำอีกคดีนึงเขาบอกผู้พิพากษาคณะนี้จะเริ่มคดีใหม่ไม่ได้จนกว่าเมื่อเริ่มลูกขุนแล้วคดีเสร็จสิ้นมีการพิพากษาแล้วนะครับ And the jury is formed in open court and only formed for a given case. So, as I said to you, the jury is made up of 6 jurors in the first instance and 9 in appeal.
And when if any jurors are unable to attend the trial, the court must by order, before drawing the list of jurors, draw lots to select one or more additional jurors who will attend the trial and take part in the deliberation without being able to express an opinion. So the right to challenge is exercised at the moment when, after shaking the ballot box, the president draws out the names of the juror drawn one by one. And at this moment, when the presiding judge say, Mr. X, you are the first juror, the public prosecutor and the defendant lawyer may challenge the name. แล้วก็สามารถคัดค้านลูกขุนได้นะครับจับฉลากขึ้นมาทีละชื่อศาลบอกชื่อนี้แล้วก็ผู้ความสามารถปฏิเสธว่าไม่เอาได้คัดค้านได้ครับเชิญครับพี่ So he said he learned that in the US system, the citizen who gonna be elected, be random as a jury member, Yes. have to be from the community or the same city. Or the context. In the same department, in the same province. I don't know exactly what is in Thailand the subdivision, but it's more than a city. ดร.จีราครับเดอะปะมองนี่ใหญ่กว่าจังหวัดไหมbigger than province ในภาคไหมไม่ถึงภาคใหญ่กว่าจังหวัดแต่เล็กกว่าภาคไม่รู้อะไรเขาเรียกเดอะปะมองดีพาร์ตเมนต์ไม่ถึงขนาดต้องเป็นชุมชนอำเภอนี้อำเภอนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นใหญ่กว่าเมืองใหญ่กว่าจังหวัดแต่ไม่ถึงขนาดเป็นภาคนะครับครับสอบสวนโดย investigative judge ค่ะตกลงว่าจะมีการเบิกความของพยานอะไรบ้างไหมคะในชั้นพิจารณาคดีหรือว่าแบบดูพิจารณาจากสำนวนของ investigative judge อย่างเดียวเลยอันนี้คำถามหนึ่งแล้วคำถามสองก็คือว่าตกลงบทบาทของอัยการในคดีที่เป็น felony นะคะที่มีการสอบสวนโดย investigative judge เนี่ยพอ investigative judge มีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องแล้วเอานำคดีขึ้นสู่ศาลยื่นฟ้องค่ะแล้วบทบาทอัยการอยู่ตรงไหนบ้างแบบมันไม่สำนวนไม่ต้องกลับไปที่อัยการอีกแล้วใช่ไหมแล้วก็อัยการมาอีกทีในวันพิจารณาเลยใช่ไหมแล้วบทบาทของอัยการในวันพิจารณามีอะไรบ้างคะ For the assist court for the felony you said it's going to be oral hearing so in this kind of hearing it's going to be like a full form of witness examination right people warm body will be introduced to the court and examine cross-examine right okay that's correct right Yes, okay. we redo all the investigation. We are leaving back the case. We have to interrogate, to hear the most important witnesses, the police officer who leads the investigation, the experts, the accused person also, the victim, everyone. Okay, and for the assist court, after the investigative judge decide to indict, the prosecutor will be receiving the case file, the information from the investigative judge to take it to the court, and then he will have to litigate, right? Is that correct, or what is the role of the prosecutor? Not really. The investigative judge sees the court of assize, but when the hearing is scheduled, the prosecutor will take one copy of the case, of the file, to study it before, of course,
because he has to study every pages of the case, of course. But the case will go directly from the investigative judge to the criminal court. And who will be standing and litigate as lawyer? Defense there, defense lawyer there. I'm standing here, public prosecutor normally, but the one who's standing here gonna be who? The investigative judge or the prosecutor? No, the prosecutor, not the And then investigative the judge. prosecutor will run the show. Yes. Okay. ชัดเจนในกรณีที่เป็น assist court ก็เขาก็ต่างไปแล้วฮะเขาก็จะเอาเรื่องราวในสำนวนการสอบสวนที่อยู่ในตัวหนังสือเนี่ยออกมาเล่าเป็นชีวิตชีวาแล้วครับคราวนี้ตัวละครทั้งหลายต้องตัวอุ่นๆเป็นมนุษย์ต้องมาแล้วฮะมาเบิกความพนักงานสอบสวนเรื่องอะไรต่ออะไรเหมือนกับของเราแล้วที่เราชินกันอยู่นั่นคือกรณีที่ปฏิญาคดีโดยลูกขุนไม่ได้เดินเรื่องโดยเปเปอร์แล้วนะครับแล้วก็บทบาทของอัยการอยู่ตรงไหนพอ investigative judge ตัดสินแล้วว่าจะ indict นะฮะก็จะสำเนาสำนวนการสอบสวนให้พนักงานอัยการไปศึกษาแล้วถึงเวลาที่ดำเนินคดีในชั้นศาลคนที่ขึ้นมาว่าความในฝ่ายโจทก์ก็ยังเป็นพนักงานอัยการอยู่นะครับ Where is the prosecutor โอเคฮะ and the prosecutor is on the right hand of the bench always rightผู้ศาลอัยการอยู่ด้านขวามือใช่ครับก็ยังเป็นผู้ว่าความอยู่เหมือนเดิมครับOf the public prosecutor in front of the court d'assises is a general attorney. แล้วก็ on the court of assist Yes. different name Yes. ถ้าพออัยการไปอยู่ในคดีที่มีลูกขุนก็จะเรียกว่า attorney general Even if you're a junior prosecutor, the presiding judge and the lawyer has to call you general attorney. แม้ว่าจะยังไม่ได้อาวุโสมากมายแต่ถ้าเป็นอัยการในคดีแบบนี้เมื่อไหร่คนในศาลจะต้องเรียกเขาว่า attorney general correctional court ดูกระดาษใช่ไหมFor the not oral hearing, the other case non-felony, that you can be quick and based on the paper. In that court, the prosecutor play any role, and how do you call that prosecutor? Not attorney general, but how do you call it? Comment on l'appelle? For the Correctional court. it would be the prosecutor. The prosecutor. We call the Mr. the prosecutor. Yeah. Mr. Prosecutor. And Mr. Prosecutor cannot do much, right? Because the judge on the bench will understand everything in the case. Yeah, so we can plead for 5 minutes, 10 minutes. For example, when I plead at the Assize Court, I think one of my longer pleading was 3 hours. Because there were 4 accused, so it's much more longer, and you have to challenge all evidence because the jury doesn't nothing about the case. So obviously you're much more longer. ในคดีแบบนั้นน่ะอัยการพูดแค่5 นาที 10 นาทีแต่ในคดีแบบนี้อัยการต้องว่าความเต็มรูปแบบมา2 เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับเขาเป็นฝรั่งเศส เอาเลย Est-ce que devant le tribunal, pardon, excusez-moi, devant le tribunal correctionnel, le procureur qui plaide devant ce tribunal, ça s'appelle le procureur de la République ou pas? Oui, d'accord. ก็คือเมื่อกี้ที่จะถามค่ะที่เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเป็นคำล้อเลียนเพราะว่าเราใช้ attorney general แปลว่าอัยการสูงสุดใช่ไหมคะของเขาเขาใช้คำว่า avocat général แล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบมี seniority สูงก็คือถ้าเกิดไปดำเนินคดีในศาล assist เนี่ยค่ะก็ใช้ avocat général ได้เลยอันนี้ก็เลยถามว่าแล้วสำหรับคดี misdemeanor ที่ว่าดำเนินคดีต่อหน้าศาล correctional ค่ะอัยการที่ว่าพูดแค่แป๊บเดียวsum upคดีมาให้ฟังเนี่ยเขาใช้ตำแหน่งเราเรียกว่าอัยการเขาเรียกว่าอัยการประจำสาธารณรัฐก็คือ procureur ก็คือ prosecutor de la ก็คือของแล้วก็ république ก็คือ republic เป็นชื่อคือเหมือนไม่ใช้คำว่า avocat général แต่ว่าใช้คำว่า procureur de la république
And for the hearing, the average is 2 or 3 days of hearings for common cases like murder or but if necessary, it can last more than 2 or 3 days, of course. A week or several weeks, it's very complex. If there are many accused or many victims, it can last several weeks. If it lasts many days, you rent hotels for jurors? We reimburse hotels for jurors who are living far away from the court. Yes, on the other end of the department. ปกติ 2-3 วันนะฮะคดีลูกขุนแต่บางทีก็มีเป็นสัปดาห์เหมือนกันซึ่งก็จะออกค่าใช้จ่ายค่าที่พักอะไรให้ลูกขุนครับ And then when the debates are closed, when all is finished, all the witnesses were heard and experts and so on, there is the deliberation and the verdict. So the court and the jury deliberate together and may not leave the deliberation chamber until they have reached the decisions. So the secrecy of deliberations is a general and absolute principle. As a presiding judge, you have to remember to the jury that they may not talk outside the court about the case, because if they do so, they can be convicted for that. And the court and the jury deliberate, then vote by secret written ballot and in separate and successive ballots on the principal fact first, and then, if applicable, on the grounds for lack of criminal responsibility, for instance, and on each of the aggravating circumstances, on the subsidiary questions, and on each of the facts constituting a legal ground for exemption or reduction of the sentence. So they vote by secret ballot, and then the president counts each ballot in the presence of the members of the court and the jury, who may check the ballots to avoid the fraud. And he immediately notes the result of the vote in the margin or the following the result question. Blank ballots or those declared invalid by the majority are counted as favorable to the accused. So the guilt threshold is so any decision unfavorable to the accused on both guilt and sentence must be taken by a majority of 7 votes out of 9 in the first instance and 8 votes out of 10 on appeal. To be declared guilty, they need to have at least 7 votes so out of 9 in the first instance. ตอนโหวตนะครับก็เป็นความลับนะครับมี2ช่วงโหวตเรื่องผิดหรือไม่ผิดแล้วก็ต่อมาก็โหวตว่าคนลงโทษเท่าไหร่แล้วถ้ามันมีประเด็นที่ต้องพิจารณาเหตุเพิ่มโทษเหตุลดโทษก็จะต้องไล่โหวตกันไปทีละประเด็นแล้วคนที่เป็นประธานเนี่ยก็จะเอาโหวตที่หย่อนลงไปในบัตรที่เป็นความลับออกมาขานทีละอันว่าโหวตไปได้ยังไงแล้วก็คนที่อยู่ในห้องก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นไปตามนั้นนะครับลูกขุนจะไปพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องคดีนอกห้องไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นความผิดอาญาการโหวตจะต้องใช้ majority เสียงส่วนใหญ่ต้องในศาลชั้นต้นต้อง7 ใน 9ขึ้นไปนะครับแต่มีอันนึงที่ผมฟังแล้วไม่เข้าใจก็คือเขาพูดว่าน้องการอะไร black อะไรสักอย่างที่มันเดี๋ยวผมถามเขาแล้วกันนะ one part I don't understand and the later part you said when there is any black
thing black blank so it still count but in favor of the accused แล้วทีนี้ลูกขุนบางคนก็โมทีฟก็ไม่โหวตแบบผิดหรือไม่ผิดแต่ยื่นกระดาษเปล่ากรณีแบบนี้ประธานจะเปิดมาแล้วถ้ามันแบงค์มันเป็นกระดาษเปล่าเขาก็จะนับนะแต่นับแล้วถือว่ามีผลว่าลูกขุนคนนี้โหวตว่าไม่ผิดว่าจะลงโทษสมมติกี่ปีอย่างเงี้ยมันต้องมีคนเสนอขึ้นมาก่อนนะคะว่าสมมติ5 ปีแล้วมันต้องดิสคัสกันเนี่ยหรือคนบอก7 ปีและไอ้โหวตนี่คือแค่ yes กับ no ใน final หมายถึงว่าข้อเสนอเหรอคะมันเป็นยังไงเนี่ย in voting for the sentence there must be someone giving a choice like okay should we sentence for imprisonment for 3 years yes or no or what no So 9 prosecutor, no, 9 juror, 6 citizen and 3 judge made right 4 year, 5 year, 12 year. Okay. เรื่องโอเคเขาไม่ได้ yes or no แต่ว่ามันจะมีตัวเลขที่เสนอโดยพนักงานอัยการในศาลว่าคดีนี้สมควรลงโทษเท่าไหร่สมมุติว่าพนักงานอัยการเสนอ20 ปีมันก็จะมีข้อจำกัดเพียงว่าคนที่โหวตเนี่ยก็ต้องเขียนเลขเข้ามาว่าตั้งแต่โทษขั้นต่ำสุดถึงสูงสุดเนี่ยคุณอยากจะใส่กี่ปีก็ใส่มาแล้วก็น่าจะมีกฎกติกาปีกย่อยอีกแหละไม่งั้นเกิดใส่มา9 คน9 เลขมันจะตัดสินยังไงYeah but we are so curious so if you have 9 people and then 2 3 4 5 6 7 8 9 10 what how do you manage okay So the sentence is decided by an absolute majority of votes cast. However, the maximum maximum sentence incurred, for instance, 30 years, may only be pronounced by qualified majority of at least 7 votes in the first instance and at least 8 votes in the So, if there is
นะครับก็จะโหวตรอบ2รอบ3แต่พอผ่านรอบ2มาแล้วเนี่ยคนที่โหวตโทษสูงสุดเนี่ยในกลุ่มเนี่ยจะถูกเอาออกไปก่อนแล้วก็จะเหลือ majority จำนวนที่จะมาคิดว่าเป็น majority น้อยลงแล้วก็มาโหวตอีกรอบต่อมาได้ majority อีกไหมเป็น absolute majority ด้วยก็คือเสียงส่วนใหญ่ที่แบบเยอะ6ให้8 7ให้9อะไรเงี้ยเกิดไม่ได้อีกก็อีตัวสูงสุดออกไปก่อนดังนั้นฐานของโทษที่เป็น GDP มันก็จะแคบลงนะฮะแล้วคนที่จะเป็นภูในการโหวตก็จะน้อยลงจนในสุดก็ได้ majority เอาสั้นๆนี้กันเนาะผมก็เล่นไพ่ไม่ค่อยเก่งคิดตามไม่ค่อยเป็นราคาต่อรองนี่งงมาก How many years is written and dropped in the box, right? Ballot and written ballot Okay. in a box. Okay. Oui. Okay. Bon. So, and that's it. So, the conclusion for the Court of Assize, it's easier to decide the sentence alone or with 3 professional jurors as in the correctional court, of course. But with the jury, it's more complicated. ผมขออนุญาตนะเวลาจะหมดแล้วแต่ผมมีคำถามจากพี่ที่ฝากถามไว้แต่ช่วงหยุดพักผมไม่ลืมพี่ไม่ได้เลยผม One last question I got for my colleague during the break and I think it's very good question พี่เขาถามว่าคืออัยการฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะสามารถทำนี้ได้ด้วยท่านเชื่อไหมดูอย่างบางคนเราสอนมาในสพว่าตอนพิจารณาออก4ดูก่อนว่ามีเหตุยุติคดีไหมผู้ต้องหาตายคดีขาอายุความเขาบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยด้วยความที่เขาแคร์ต่อกระแสสังคมต่อสาธารณะเนี่ยแม้คดีขาดอายุความแต่สาธารณชนของเขาโน้มเอียงไปทางที่ว่าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวในคดีนี้มันเกิดขึ้นอย่างไรแน่แล้วอยากจะเห็นว่าคดีมันไปสู่ศาลไปสู่เวทีของศาลแล้วก็ไต่สวนกันให้ออกมาว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นอะไรยังไงอัยการเขาก็ฟ้องครับเชื่อหรือไม่นะฮะอัยการก็ฟ้องแม้คดีขาดอายุความทีนี้พี่เขาก็สงสัยว่าอย่างนี้โอเคสาธารณะอยากรู้ก็อยากรู้ไปแล้วมันแฟร์กับจำเลยเหรอมันแฟร์กับผู้ต้องหาเหรอนะครับ Yesterday and maybe you mentioned also in the morning it's possible for your prosecutor system even though the case exceeding the statute of limitation and you told me yesterday but the public still want to know what happened then you can decide to bring the case to the court to go on trial but the question from my colleague is okay the public care about the story they want to discover what happened but it's not fair to the defendant how you justify this approach It's a very interesting question. So I explained yesterday, 20 years ago, if we had statute of limitation or the death of the defender, for example, we would close the file immediately. But now we are really on pressure about the public opinion, but not only. Sometimes member of parliament, they want to change the law to have longer statute of limitation. So we don't bring the case to the court because there are statute of limitation, but we do investigation. We do investigate even if we know that we'll never prosecute. So, for example, for deaf people, it's mainly on domestic murder. You've got the man who killed the wife and all the kids and then committed suicide. So normally you should close the file like immediately because you know the offender is dead, so you won't prosecute a dead person. But you investigate about the circumstances because then the family, they can have access to the file and they accept more, you know what happened. But you know that you would not prosecute the people. The other issue we are facing now, it's about sexual offense. Because people complain year after, and sometimes we don't know really if there's statute of limitation. So when it's not obvious, we still open an investigation. We investigate,
and we think it's better again to give access to the lawyers of what we have done, but we are not prosecuting. What we've seen very recently, especially about like Me Too process, is that people want to investigate and they have got private investigation or they hire like counsel to investigate. So we think that's better that we open a public investigation within a public prosecutor with guarantee for a defendant, for example, even if we know that we would not prosecute. So we had many cases, very recent cases. For example, we had a very famous religious people in France. He was dead almost 15 years ago. And now many victims complain about this former priest. So we know that obviously we not prosecute himself, he's dead, but we still open investigation. And sometimes because you can maybe find some accomplice that gives you a legal framework searching for accomplice. So it's easier for the prosecution to get investigation. But this is really an issue, and we feel very uncomfortable because we know that we are not going to prosecute the case. โอเคผมเบลอเขาอะเปิดคดีแม้ว่าจะหมดอายุความแล้วหรือแม้กระทั่งผู้ต้องหาตายไปแล้วนะเขาก็ยังเปิดคดีเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อขุดค้นความจริงแต่แม้ว่าเขาก็จะรู้อยู่ในใจว่าเขาก็จะไม่ฟ้องอยู่ดีแต่เขาก็ยังต้องเปิดคดีและทำคดีไปในชั้นพนักงานการชั้นสืบสวนสอบสวนฮะไม่ใช่ดรอปลงไปเลยแต่ไม่ได้เอาไปฟ้องครับ No, so you know that you will never prosecute, and then therefore as a result, like in the case of statute of limitation, there would never be a pre-trial detention, right? แล้วก็จะไม่มีการควบคุมตัวในชั้นสอบสวนแน่นอนโอเคครับแล้วไปครับน้องตาครับท่านสุดท้ายครับครับ พูดถึงเรื่องของฝรั่งเศสอะค่ะไม่ว่าจะเป็น discipliner หรือว่า felony เนี่ยถ้าจะเกิดผู้ต้องหาหรือ suspect เนี่ยหลบหนีในชั้นสอบสวนน่ะอายุความสะดุดหยุดลงไหมแล้วค่อยนับใหม่ตอนที่จับตัวเขามาได้ในทุกฐานความผิดเลยไหมแล้วก็อายุความคำถามที่2เกี่ยวกับอายุความคือเขามีคดีที่เป็นเหมือนความผิดต่อส่วนตัวซึ่งมีอายุความร้องทุกข์อะค่ะของฝรั่งเศสเขามีอายุความร้องทุกข์สำหรับความผิดต่อส่วนตัวด้วยไหมถามเป็นฝรั่งเศสมันยากอะOk. J'ai 2 questions sur le statut de limitation. Donc, la première question consiste à savoir si pendant le stage de comment dire, inquiry, l'enquête, voilà, pendant l'enquête, si le suspect il n'est pas venu, enfin, à l'âge. Est-ce que le statut de limitation est suspendu ou pas? Yes. C'est sur tous les yes. When you've got inquiries, so like searching, asking the police to identify, locate the place, that's suspension of the statute of the limitation. D'accord. Donc on compte encore quand on obtient, quand on peut arrêter le suspect, n'est-ce pas? D'accord. Et deuxième question consiste à savoir si ภาษาอังกฤษเขาเรียก compound offense ไหมคะคดีความผิดต่อส่วนตัว private offense. Do you have a public crime which is not compoundable dropping by the consent of the injured, but you have sometimes considered like private offense. Yeah, so for private offense, like mainly in France, it's press offense, like defamation,
It's a very short time statute of limitation, 3 months for private offense. But this statute of 3 months statute of limitation, it means the statute of limitation for the victim to report the case to the police, or the statute of limitation to prosecute the To case? prosecute. So it's like the victim has to report very quickly, Yeah. and the investigation has to be done quite quickly. When you said quickly, you have like The 3 months. 3 months. It's the same as in Yeah, Thailand. yeah. So, for example, to avoid the statute of limitation in some offense, like if you got a murder of kidnapping and you have identified no one, the public prosecutor, they do from time to time investigation just to interrupt the statute of limitation. To make sure, for example, if a murder occurred 25 years ago, from time to time, the public prosecutor will ask the police to conduct other investigation to make sure that if we find the offender 25 years ago, we have no statute of limitation. Merci beaucoup. เขาตอบอะไรอ่ะดูแปลก ก็คือคำถามแรกว่าถ้าเกิดว่าผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาหลบหนีชั้นสอบสวนใช่ไหมคะก็คือของเขาเนี่ยก็คืออายุความก็คือหยุดนับหยุดไปก่อนแล้วก็จับตัวมาได้ค่อยนับใหม่ค่ะส่วนคำถามที่2ที่ว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัวเขามีอายุความร้องถูกไหมเขามีเหมือนกันของเรา3 เดือนเหมือนมาตรา96ของเราแล้วก็เขาบอกว่าบางทีในบางคดีเช่นคดีแบบฆ่าอย่างเงี้ยค่ะเรายังจับตัวผู้ต้องหาไม่ได้อย่างเงี้ยก็อัยการเขาก็จะพยายามแบบว่าเหมือนขอให้ตำรวจเริ่มพยายามสืบสวนต่อเพื่อให้เหมือนอายุความมันยังไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยคุณค่ะ Merci. ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ น่าจะได้เวลาที่เราเข้าสู่พิธีการปิดสักที ขอบพระคุณครับ นอกจากจะถามว่าจะเริ่มเมื่อไรใช่ไหมครับ ก็ผมขอยุติบทบาทในฐานะผู้ดำเนินการกับน้องสัมภาษณ์นะครับขอเรียนเชิญน้องสัมภาษณ์เชิญเลยครับ ครับก็ครับ so thank you so much for your sharing the valuable and insights to us about the perspectives of French criminal justice system. We are truly grateful for your time and your expertise. And I would now like to invite our Secretary General of the Nitiwat Institute to come forward and present a token of appreciation to our distinguished speakers. So ขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์นะครับท่านบัญชาเขียวต่ายมอบของที่ระลึกให้แก่วิทยากรและถ่ายรูปร่วมกันครับผมของที่ระลึก
ระหว่างนี้นะครับผมขออนุญาตกล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านอัยการนะครับที่สละเวลามาร่วมงานสัมมนาทางวิชาการของสถาบันนิติวัฒน์ในวันนี้นะครับทางสถาบันนิติวัฒน์ก็บอกเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานสัมมนาในวันนี้ที่จัดขึ้นนะครับจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็จะช่วยทำให้ท่านได้มีความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่การเป็นพนักงานอัยการได้นะครับเพื่อขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอกล่าวปิดการสัมมนาในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ